Dak sitame aro dothulang puthot hedi Dongkamukam. Yo, nangtum sitame thekpon bo. ZKYF mane Karbi Youth, Zonal Karbi Youth Festival 2025 aningkan. Oke, nangtum sitame thekpon bo. Lasi dothulang a selfie point. Si nang hedi sitame dolang pen sitame. Pen dak sitame do yo, nangtum laso yang hedi light. Amen. Kardom, kardom aphan sitame puthot vanglo. Pini nangtum aphan sitame adi dingklo aphi sitame laso vlog abang nangkelo. Lasi neli pen sitame, piningkan sitame puthot, damtang aningkan sitame ateng sitame puthot piningkan sitame adi, Karbi Riso Nimso Rong Aje pedopon lake piningkan itum dak Dongkamukam along si non ajo mate anungve apor sitame pini dak kechengsi anungve mate pini 28 arni, piningkan ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame pini nangtum aphan sitame dak itum Dongka havar, Dongkamukam havar along sitame klemdam lapen ke dak pining alon ko-an ma kelang me sitame nangtum aphan sitame nangpeklang ponpo. Lasi non itum sitame pini arni lake 28, lasi nangtum aphan sitame pini dak nangpeklang ponpo. Lasi laso vlog nangtum sitame pekpon longpo pini kechengsi anungve jadi pini Dongkamukam havar along lasi non sitame yo, nang an monit atum mate rat sitame chetongdun non anungve sitame adi. Lapen ke pu jirpo sita dolo yo pini ke, sitame nangdunlo mane thot chetong dolo yo ma adi dingklo pen aphi lasi koson lo puji yo non adi dingklo pen aphi RJ sitame itum chetheklonglele adi dingklo lo. Vlog along sitame chetheklonglele lo lasi koson lo non puji pini chetheklonglo lapen ke adi ma chetong sitame dak. Ning arong pen la, excited la, kechengsi anungve lo yo, ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lasi kechengsi anungve lo, amatsi 2025 aningkan. 2025 aningkan. Amatsi kecheng bang kir nang throno, belek belek sitame nang ani bori pon bori matalo. Ala la. Lalo neli lamthe bang. Chelo lo, alang aphan sitame lasi yo, non dak sitame Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje along sitame chepatedun sitame do. Athema pini ke kechengsi lang mati di, amatsi asapso derchet tahai di. Sitame dak sitame pedoponpo lasi nangtum aphan sitame dak laso adim along mate Havar Riso Nimso Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje along sitame nangdunlo lapen ke dak nangtum aphan sitame peklang ponpo puja lagi. Langnam thulo na. Lasi don atum di non bang pulote nangtum aphan sitame men adon ri sitame mate dak adon ri sitame peklang ponpo lahelo yo. Piningkan ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje lake Dongkamukam havar along lo lasi non laso adon ri along sitame itum lut ponpo lasi dak nangtum aphan sitame dak piningkan kebipon Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje along sitame ko-an alon kedo ma lasi nangtum aphan sitame nangpeklang pon ladak pini Dongkamukam havar along sitame di, pu Karbi Hentum lo lapen pu do-olang, lasi pu kechengsi kethek pon longji nangtum la kemang ke selfie point mate mohor chenep adim lo, lasi pu pen lang pulote dak ke nangtum thek pon longlo jo, lake kurvangthu lasi pu pen dampo pen nangtum di dak pen kechengsi thek pon long bang tame selfie point lasi atovar abang lapu le jo dei. Lasi pu pen dam nang. Kechengsi vanglo pute dak nangtum tame mohor chenep adim mate selfie point sitame thek pon longpo, lasi langmepik an pining abang di ansose alon pado mane aningkanvang pu sitame dak upgrade ponlo mate kelang sitame langmepik anlo lasi pu sitame ya mohor chenep bomlo pu. Oke, tum mate di pu tum sitame. Lasi non dak ke nangtum sitame pusi dam nangpaklang ponpo. Langmepikpik jo di light decorate langmepik an. Pen pu dothulang selfie point jo di dak name nangtum tame ingnilun pen isi mohor chenep mesen adim dolang dak ka. Jo. Lasi nangtum tame thek pon longpo. Light hedi jo langmepik an. Dak sitame aro dothulang puthot edi Dongkamukam. Jo, nangtum sitame thek pon longpo. ZKYF mate Karbi Youth, Zonal Karbi Youth Festival 2025 aningkan labang ke nangtum sitame thek pon longlo. Lasi pu dothulang selfie point. Si pu damthulang adi. Dak sitame dolang lapen pu sitame selfie point. Click bomlo. Pen dak sitame do jo, nangtum sitame thek pon longpo laso thengpi arong ke di light. Langmepikpik an jo. Itum Hemphu Mukam President ahirjume pen itum jadi PSA kapha laso ahongjai sitame itum Amen. Ponlo. Terima nelitum hongjai. Yela. Nanghodai ke dengbolet aphi pini abangke Dak dothulang puthot selfie point la sitame adi. Lasi dak ke paklang ponji mane adi. Lason lo jo itum tribe atum sitame lapu. Mate ke-use pon adi, mate laso kenangsot ahormu an mate Beleng Hangkrung pen hai ke pipine pi pu adi itum ne abang. Thekthedetlo labang ke Hinjap labang ke Bethali lapen labang ke Tungtang haihui lo jo, lahai si Hoton Beleng lahai si jo di, dak ke kebi ponlo. Seno lason kematha pon, athema lason ke ma badu sitame ason hedi, ke lapen pu dak Beleng jo fellow bisi lapen ke labang ke koson lo ko, amen chetini bo pedon atum de, amen chetini bo labang ke. Facebook along nelitum adhan along lale songlo lapen nelitum pini nelitum an ne apa pacoba ne pini nanti. Lasi non abang pute nangtum aphan nangpaklang ponpo, non jitu dak pini kechengsi abang ke dak sitame di pima keklem dam pen ke Konana Teron pensi vang ma, Konana Teron ke chetong mai di, lasi nangtum aphan sitame nangpaklang ponpo lapen ke dak alangtum sitame do chingvai pon dolo, lasi dak pini kechengsi along latum sitame pini chingvai bom puja lo di, lasi nangtum aphan sitame nangpaklang ponlo hai lo jo. Kachipung pen penang kanahok amonit dolo, abangphu bangphi dolo. Lasi neli kaprek kaprek pading Pini dak kechengsi, labangso ain anong pini be mate chipung, pini inut ain chipung dak pini kaprek chipung chupo. Amatsi penang a-ok arlo abangke akahai nota kapeso long long labangke nangtum ta chini kothai lo. HIV ajat ahut non ilitum biji kachipi he, ingkrim kachipung labangke neli kachipung tang ingkrim ke anu kaprek chipung mangnilo lalo. Labangke isi kachiri me ke lo, lapen lason thakthak dolang, sitame, pen abangke, abangphutin sitame, Karbi pindeng sumpot abangke che-o longlelo. Lalo. Labangke so-arlo ta pupelo, sopinso ta pupelo, labangke ilitum penap penap abangke methang apindeng sumpot abangke chepindeng versi rong aje abangke pachundun nangpo. Lalo. Lapen lason thakthak isi alam ako nangthan thulipo, rong aje ese labangke nelitum ke kelang nanglangdun chotji kangsai abangphu bangphi atum do, alanglitum kangsai ateng pensi havar mate sanchong pulo non abangke la kevang Honserepi, Honserepo pen chenglok, Lunsepi, Lunsepo atum sitame alanglitum kangsai si final la decision lo mate angdung kiti angdeng lo mate angdung kangti kir, angdung kiti kirip lo. Alanglitum kirip lo pulo tangte Klengdun Klengsarpo atum, Honserepi, Honserepo atum sitame kroivek nangpo pu abangsi arnisi chingvai ponlo. Lasi ilitum jutang jubat jongsi ave pulo tangte pini arni ilitum Karbi pusitame ilitum chipu un-edetji. Lasi ladak, dak sitame ketok dodo. Jutang lake ilitum khei araje mate khei amumang. Ilitum ajutang jongsi ave pulo tangte ilitum amumang, ilitum araje sitame avedetpo. Lapen ilitum aphan nangkahumriji abang sitame avelo. Ilitum ha pirthe kekim pen sitame pini keplang kiphi mate ingchopik ajoksi pini ilitum, pini arni an tame ilitum aphisar phisar atum lahai jutang jubat nangpangvopipedet ajoksi ilitum Karbi pu chipulonglo, lasi jutang lake ilitum pangchovek nangpo, lapen ala laso araje, laso amumang ilitum kaike sitame kapaklar borje aphan abangke nangli neli abangphutin si ilitum arpu do pura nanglitum chichini nangpo. Lamchong sitame pini kitap ketok, lothui ketok, lahai hui sitame la non dak kachetong kan abangke ove kimi lo, lo kacharli abangphu bangphi atum si ke-onglo. Lasi lahai hui alam sitame ilitum lothui ketok, kitap ketok sitame nanglitum, ilitum phurkimo ason dopik. Pini arni sitame ilitum along keklang abang jumhek. Ilitum tomo, hako ko tomo sitame non ilitum along pen sile abangke klemkledet nangpo alanglitum pen lahai hui kenangsot ason an abang ilitum charli pon nangpo. Jongsi charliledet pulo tangte ilitum lam akhi pen chenglok, phurkimo ason an sitame ilitum thek ponpedetpo lalo. Lasi ladak ilitum kechengsi kachepakeng nangji laso alam neli kecheng thanpo. Kechengsi kachepakeng nangji abangke lalo, la judges mate kangsai. Judges atum aphan abangke krungsai kali. Judges mane bisarok. Bisarok mondoli pulo, judge atum aphan ke parok alam pen ke, bisarok mondoli pulo tangte kangsai abitung. Lasi kangsai abitung, lasi hala dia chadong pine ketok judge tong tong kangsai pune, krungsai pune. Lasi labang sitame penang ani la ilitum WhatsApp group along theklonglo, krungsai pusi pupu, krungsai abangke chingvai chingsai aphansi krungsai. Mane arsik chitchit ahormu kangkrung kangsai, kangsir kangchap aphansi krungsai. Udah, lasi judge atum aphan abangke parok alam pen abangke pinilo bisarok mondoli pulo, English alam pen ke judges pulo, Karbi alam pen ke kangsai. Lapen amo ani kangsam neli ladak phurilo, ketheklong abangke sonni sonthom spelling isi kechok damde labang sitame non ilitum riso yang. Ilitum aphan penang alam, pirthe alam, lapen jutang alam, ilitum aphan nangthan pachinipo. Lasi non abangke pini pen nangtum hongjai nanghodai det pen mei kachari pon aphan neli konchunbang akehai Tuliram Tisso aphansi bangso a-microphone sitame neli hodai. Horman, ilitum jutangpo jutangpi pining vela bangso kachetong along. pini kechengsi, arni lo kechengsi ilitum jutang songjapo songjapi mate aterang atum aphan kedeng kechengsi abang chekikoklo, ladet pen itum boha sitame itum ipon-iklo, ladet pen non abangke ilitum abangke keklem kedam koson ima pu halaso aphan itum chingvai nang chingsai nang pu halaso alam ilitum pini labangso. Lasi non abangke di nangtum aphan sitame Hemphu Mukrang achotai along abangke di pinung ave abangke kechengsi langpo amathe masi pupu aterang atum aphan sitame di kopi keklem kedam kene hai se mane pini abangke cheparelo, lasi chethan lo. Lasi non abangke nangtum aphan sitame pini dak along nangpaklang ponpo, kaprek kaprek along mate achotai sitame paklang ponpo. Pen puji pu abangke mohor sep nai chenep nang pu bomlo mo pen sitame ya de mohor chenep le ya. Adim langmepik amat chekhang un-e dele aning sitame mohor si chenep nangpo puja lo. Lasi non abang kaprek achotai nangtum sitame itum vanglo. Lasi dak nangtum sitame thekpon mo kechengsi dak pu nanglulup lo hedi nangtum sitame yo. 33rd Zonal Karbi Youth Festival 2025, Dongkamukam, West Karbi Anglong. Lasi nangtum sitame thekpon longpo lasi yo non si mane decorate pon bomlang, dak lights hoi sitame hedi yo, non si logai pon bomlang, athema pinung ave si kecheng lang mati di. Silo. Dan lapu nangtum sitame thekpon longpo lakai. 33rd Zonal Karbi Youth Festival. Jo dak nangtum sitame mohor chenep adim lo, lasi dak do-etlo yo. Lights hedi, lights langmepik an. Jo, lahai lo, lut ponpo. Lapen lapu do yo. Sirimukam jutang aterang. Pen Tara Dubi ajutang aterang. Lapen ke Dongka Sarpo jutang aterang. Lapen pu sitame dolang yo, ejang pu dolang, lapen dolang yo. Sar Senora jutang aterang, Rangsina College ajutang aterang, Serdihun jutang aterang, aterang saide lo lahai abangke, lapen pu Krungjang. Lapu dothulang aro, Angri jutang aterang, Jinong ajutang aterang, Ove Chingthur jutang aterang. Lapen ke pu dothulang yo Lijang. Pen pu thekthulong pon nangtum sitame. Jo. Krungjeng jutang aterang. Ove Chingrum jutang aterang. Angkri Soda Chinghon jutang aterang. Lasi lo, ladak ya, Hanjang. Jo, dak jutang do-an sitame dak do-etlo, lasi nangtum sitame thekpon longpo. Ram Rongpi jutang aterang lapen Nongkula jutang aterang lapen Artu Kekang jutang aterang. Pen pu nangpo Tungjang. Yo. Langmepik an dak, hedi nangtum sitame thekpon longpo light sitame mepik an. Ya decorate pon hedi lapen dak ajutang do-an sitame di, alangtum aterang do-an sitame dak chepaklang ponlo mate. Kedo ponlo lapen ke pu abang kaprek achotai sitame thekpon longpo, athema abangke dak abangke la puthot thekpon longpo Sengmirjeng. Sengmirjeng. Pen Longmirjeng achotai le yo de. Ladak abangke nangtum sitame thekpon longpo. Pen jo, dak. Non si cheng pon bomlang, mate, tiyar pon bomlang. Athema pining ave si kecheng lang tidi, penap pen nangtum sitame dak thekpon longpo, chepate sitame. Lasi pini abangke don atum de, nangtum aphan sitame pini dak Dongkamukam havar along mate, dak 33 ingdeng Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje kebi adim mate dak nelitum Dongkamukam havar along sitame dak nanglanglo, ajo mohor lapen ke pini kechengsi anung ave mate pini 28 arni hedi anung ave sitame nangtum aphan nangpaklang ponlo, dak pini chesik chedan bom athema penap si rong ketongji. Lasi nangtum sitame penap adap pen thekpon longpo dak rong ketong along, lasi nangtum aphan sitame penap vlog sitame thekpon longpo, lasi pini ajo vlog mate pini kechengsi dak nelitum nanglang pen nangtum aphan sitame dak ansi ketang kedam di, lasi laso vlog along pen nangtum ansi thekpon longpo, lasi mo kaprek video mate penap le thekpon thu nang laso video hedi, lasi nangtum sitame penap puthot chetong thu nang, lasi nungve abangke nangsi kangton laso video abangke, lasi kadokave anta dome thakme kurvangthu.